Nkhani yangayi, kuti mufike poimvesesa bwinobwino, muyimalize mpaka pamapeto, chifukwa muli chinthu chomwe ndikufuna musachiphonye. Zaka zapitazo ku Ntcheu kunali mzibambo wina dzina lake Jumbe. Anali ndi mkazi komanso ana awiri, ndipo Jumbe amalikonda kwambiri banja lake, kotero nthawi zambiri amakhala akudandaula za tsogolo la family yake iye akazafa. Tsiku ndi tsiku amakhala akusakasaka njira zoti mkazi ndi ana azisangalala. Pa chifukwa ichi chinjumbe osamanenepa thupi kamba koganiza yemwe atazayang'anire banja lake iye akazafa. Analibe mtendere wa mumtima kamba koganizira zatsogolo. Tsiku lina Jumbe anamvapo za mkulu wina yemwe anapatsidwa nzeru za uzimu. Anthu ochuluka amapita kumeneko ndi kumakapeza ma solutions amavuto osiyanasiyana. Jumbe anaganiza zopita kwa mkuluyo ndi kukamutulira nkhawa zake. Mkuluyo atamulongosolera, anamvesesa nkhani yonse ya Jumbe nati, "Mantha omwe uli nawowo ndi chithunzithunzi chabe chomwe chili m'mitima mwa azibambo ambiri. Dziko silimayima kamba kuti munthu mmodzi wachokapo mdzikomo. Mkazi wako ndi ana ako azapeza njira yokhalira mu dziko lino iwe ulipo olo iwe palibe." Jumbe anakhuzika nawo mawuwa, komabe chikayiko mu mtima osamamuchoka. Mchikulira anati, "Usadzikolekole ndi zingwe za dziko lino ndipo udzakhala mfulu, udzakhala ndi mtendere wa mu mtima nthawi zonse. Khala mfulu posiyira zatsogolo olengayo. Chomwe ukuyenera kudandaula ndi cha iwe komwe udzapite ukadzachoka dziko lino, osati zomwe zatsala ngati mkazi, ana ndi chuma." Izi zibe zinamusuntha mtima Jumbe pang'ono, komabe osamakhutisidwa nazo. "Angasamale mkazi ndi ana ndi ndani poti onse amadalira ine?" anateno Jumbe. "Ndikakhala sindinapeze ineyo, iwo amagona ndi njala." Mchikulire anamwetulira nati, "Vuto ukudelera mkazi ndi ana ako kuti sangathe, ndipo ngati ukufuna utsimikize za izi, ndikupangisa training yohoda mpweya nthawi yayitali kuti ukanamizire kufa, ndipo uone ngati mkazi ndi ana sakhalabe ndi moyo." Jumbe anagwirizana nazo izi nayamba training, ndipo anapita ku nyumba kokalenga imfa yabozayo. Kummawa kwake Jumbe anapita ku mtsinje ndi family yake monga mwachizolowezi. Kenako anahoda mpweya wake namira mkati ndi kusowa kukatulukira mbali ina ya mtsinje osaonekanso. Mkazi mantha kuyang'anayang'ana mamuna wake sanampeze, ndipo anangodziwiratu kuti mamunayo wafa, wakokoloka ndi madzi. Masiku anadusa awiri Jumbe osabwerera ku nyumba. Apano ndipomwe anadziwa kuti mwambo wa maliro wayenera kuchitika, munthu uyu wapita, wamwalira. Ndipo zinatenodi. Pa nthawi Jumbe anayesa kusiya china chilichonse cha dziko kumbuyo ndi kupita kwa mchikulire kumakapemphera kumeneko, koma nkhawa zili mu mtimabe kuti mkazi ndi ana anga zikuwathera bwanji? Panadusa mawiki, kenako mwezi, nkhawa zikungochuluka kamba kuti amafuna kudziwa kuti ku family yake ili bwanji, kodi andisowa, akudya kumene aliko? Ndipo tsiku lina mkazi wake anabwera kwa mphunzitsi uja mchikulire kuzapempha nzeru zina ndi zina, ndipo Jumbe atamva mawu a mkazi wake anabisala ndi khoma nkumamveserera. Mchikulire anamulandira mzimayiyu nati, "Mwana wanga, pepani, tinangomva za zovuta, koma nanga pano mukukhala bwanji?" Tiyamike Mulungu malume, zonse zabwino. Mulungu akutisunga ndithu. Jumbe anali munthu wabwino, mzimu wake uwutse mumtendere. Komabe moyo wayenera kupitilira ndi chimwemwe. Ine ndi ana tapeza njira yoti tizisamalika ndipo zili bwino kwambiri kuposa kale lonse. Jumbe kumva izi anakhuzika nazo, poti iye kale lonse anali ndi chithunzithunzi choti banja lake popanda iye lingavutike kwambiri. Mchikulire anafika nati, "Jumbe, wamvesesano sopano moyowu? Popanda munthu mmodzi dzikoli limayendabe." Jumbe anaphunzirano apa napita ku nyumba usiku kuti akaulule zinsinsi zakufa kwake, chifukwa pa nthawiyi mkazi wake nkuti atazipezera chochita, kumwetulira kuti abwereranso pamaso pa iye ndi ana. Anafika pa khomo Jumbe nagogoda. Ndi ndani kodi? "Ndine Jumbe." Jumbe? "Inde, mamuna wako. Ankalankhula motsitsa mawu kuti anthu asamve. Tatsekula chitseko, Sara. Anakhala chete mkazi nati, Sindimapanga nawo za majokes ine. Mamuna wanga Jumbe anamwalira miyezi 2 yapitayo. Ingochokani ndisanakuwe. Ndineyo Sara, ndikulumbira sindinafe. Ndinakabisala kuti ndikuyeseni mayeso ena ake. Jumbe yemwe ndikumudziwa ine sangalithawe banja lake ndikulisiya pamoto. Nzosatheka. Ndineyo di Sara, anateno Jumbe. Ndiye ngati zili choncho, iwe sindiye mamuna yemwe ine ndikumudziwa. Holy Ghost fire, choka apa nzukwa iwe. Mkazi akufuna azikuwa, Jumbe anathawa kwawo komwe atakanidwa kamba kuti munthu mmodzi akachoka ku dziko lino anthu samafunanso kuti munthuyo abwerere aidha munjira ina iliyonse. Dziko silimayima, limayendabe mmene limayendera. Dzuwa limawala, kumacha mmene kumachera, zaka nkumadusa, palibe chomwe chimasintha inu mukachoka ku dziko lino. Chosani nkhawa zimenezi zomadandaula za mmene ena atazakhalire inu mukazachoka. Oonera mzanga, lero ambiri ife nkhawa zathu ndi izizi chimozimozi za Jumbe. Ndikadzachoka pano pa dziko, mkazi wanga azatengedwanso ndi ena? Nanga ana anga azakhala ali potani? Mabizinesi anga azizapitilira? Lero ndafuna ndikudziwiseni kuti nkhawa izizi zimachokera mu mphamvu ya Satana yemwe amakhala akutinong'oneza m'mitima mwathu. Malo mokhala busy kukonzekera za komwe tikupita, timakhala busy kupopotola khosi nkumayang'ana kumbuyo, kuyang'ana zomwe titazisiye kumbuyo. Khalani mfulu pozipasa mtendere wa mumtima. Zimasuleni zingwe za dziko lino. Ana anu, amuna anu, akazi anu, miyoyo yawo mumayendesa si inu. Inu imangokhala njira yomwe Mulungu amaperekera zosowa zawo, ndipo inu mukachoka Mulungu yemweyo amayikanso wina opanga replace inuyo. Ndine Dini Studios. Ndifunse inu anzanga oonera kuti mwaphunzira zinthu zingati mu nkhani iyi? Komwe mwaphunzirako agawireni anzanu uthengawu kuti ufikire aliyense, kuti nawonso aphunzire nawo, poti nanenso pali zomwe ndikuphunzira kuseliku.